hoa here mā, nō nā poro e hau te māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Piri te 250 kiro pehu tei ʻohihia i te uāhu nō Faratea, tuhaʻa ʻohipa, haʻapaʻohia mai e te tāʻatiraʻa Māmā Fenua, turuhia e te mau taureʻareʻa nō te ʻĒtārētia a Ietu Metia, nō te feiā moʻa i te mau mahana hopeʻa. Nō te pāruru i te mau ʻanimara, hōʻē tōmite hiʻopoʻa tei haʻamauhia, tāna fā te arataʻiraʻa i te haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa o te mau ʻanimara ʻia au i te arataʻiraʻa a te ture, ʻōpuaraʻa turuhia e te hau fenua e te ʻoire. I roto atoʻa i teie veʻa e faʻahiti atoʻa mai tātou i te parau o Kahikahara Holman, taureʻareʻa teie ʻo tei faʻaruru na i te hōʻē ʻati teimaha, ʻua utahia ʻoia i te pū tetiare, nō te faʻaitoito faʻahou i tōna tino, e i teie mahana ʻua hoʻi ʻoia i niʻa i tāna vāhi raveraʻa ʻohipa, noa atu tōna huru. E nō te ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa, e faʻahiti mai tātou i te parau nō te mau ʻanimara, inaha ʻua haʻamauhia te hōʻē tōmite hiʻopoʻa, tāna fā te arataʻiraʻa i te haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa o te mau ʻanimara ʻia au i te arataʻiraʻa a te ture, ʻōpuaraʻa teie turuhia e te hau fenua e te mau ʻoire, i rotopū ia rātou tō mātou nā pāpaʻi veʻa ia Naya Bennett e Oliora Bonique. E ārai te fifi ʻōvereraʻa te mau ʻūrī, te fifi o te mau ʻūrī e hohoni nei te taʻata, feruri e haʻamau i te hōʻē faʻatureraʻa nei, ʻia roaʻa i te hōʻē taote ʻanimara nō rāpae e tere mai iō tātou nei nō te hōʻē tau faʻafaʻaearaʻa i te pāteheraʻa i te mau ʻūrī i ʻō nei, peʻe fare, te tahi teie mau ʻōpuaraʻa faufaʻa e rū tā te tōmite hiʻopoʻa e hinaʻaro nei e haʻamau. Tītauhia i teie mahana e haʻamau i te hōʻē faʻatureraʻa i niʻa i te pārururaʻa i te ʻanimara. Te tumu ia mātou hinaʻaro e haʻamau i te ture fenua, fifi tōtaiete teie, fifi poritita ʻia au atoʻa i te rahiraʻa ʻūrī e ʻōvere nei. Taʻa ʻē noa atu i te fifi, tei roto atoʻa mātou i te feruriraʻa i te maitaʻi o te ʻanimara, i roto i tōna oraraʻa te fā, ʻia ora te taʻata e te ʻanimara i roto i te maitaʻi e te hau. E nō te faʻatupu i te reira tītauhia e taui te feruriraʻa, te huru raveraʻa, e hiʻoraʻa i roto i te fare fāriʻiraʻa ʻūrī ʻōvere, ʻaore rā tei faʻaruʻehia, e ʻere te parau o te haʻapoheraʻa i te ʻūrī, te rāveʻa mātāmua tā rātou i tāpeʻa mai, tei roto rā i te ʻimi faʻahauraʻa, e ʻia rata mai te ʻūrī, ʻia huru maitaʻi mai, hou ʻa ʻimi ai te hōʻē ʻutuāfare ʻāpī, i ʻō nei taiʻohia 75% o tā rātou mau ʻūrī, tei faʻaʻamu ʻāpīhia. Mai te peu e hohoni te ʻūrī i te taʻata, e ʻere te hape noa nā te ʻūrī. Te tahi taime, nō te vāhi atoʻa te reira te ʻūrī. Roto ānei te hōʻē aroā pirihaʻo, mai te peu fārerei ʻōna i te taʻata e ʻaita e ārea hahareraʻa nōna, e taiā te ʻūrī, riʻariʻa i te tahi taime. I reira ʻōna e nehenehe ai e hohoni te taʻata. E ʻere rā nō te reira e ʻūrī taehae ʻoia. ʻUa pāpū ia mātou i te reira. ʻIa fāriʻi anaʻe mātou i te hōʻē ʻūrī, e hōroʻa mātou iāna te tahi atu mau hiʻoraʻa, pāhonoraʻa, te fā mātāmua nō mātou, te ʻatuʻaturaʻa ia ia rātou. Te ʻatuʻaturaʻa i te ʻūrī, te faʻaori haereraʻa, te faʻaʻamuraʻa, te haʻapiʻiraʻa i te ʻūrī, te aʻuaʻu, te ʻiore ānei, e te ʻāpeʻeraʻa i te feiā huma, mau raveraʻa faufaʻa atoʻa teie nō te faʻatere hau tei vini te ʻai. Teie mau rāveʻa faʻahoturaʻa atoʻa tā mātou e hinaʻaro ra e tuatāpapa nō te haʻamau hōʻē faʻatureraʻa tano ʻia au te faʻatupuraʻa i te tahi mau tōroʻa ʻāpī, e nō te maitaʻi atoʻa o te mau ʻanimara. E ruru faʻahou te tōmite hiʻopoʻa i te 14 nō ʻēperēra, i reira te parau tiʻaraʻa ʻanimara e te mau parau haʻapāpūraʻa i niʻa i te rahiraʻa hohoniraʻa taʻata i tupu i te fenua nei e tuatāpapahia ai. Te tahi atoʻa parau nā tātou, i mua i te mau faʻaotiraʻa tei ravehia e te peretiteni Trump, ʻua ʻōpanihia te piha a te tiʻahau nō te fenua nei i Marite i Pōrīnetia nei, tōna auraʻa ʻia fifi noa atu te mau rātere Marite e tere mai iō tātou, ʻaita e tiʻa faʻahou nō te tauturu e ʻāpeʻe ia rātou te pae ānei nō te ea, e rau noa atu ā te mau fifi e faʻaruruhia e rātou i Pōrīnetia nei, ʻia au te mau faʻahitiraʻa a Pōrīnetia Tahi, 10 rahiraʻa piha ʻohipa te tiʻahau nō te fenua Marite e ʻEuropa mā ʻo te ʻōpani atoʻa atu nā mua aʻe i te ʻāvaʻe Tiurai, i te ʻāvaʻe Tiurai. Taui roa tā tātou tumu parau, hiʻo mai ra tātou i te parau o Kahikahara, taureʻareʻa tei faʻaruru na i te hōʻē ʻati teimaha, muri mai tōna ʻauraʻa i roto i te miti, tōtē atu ai tōna upoʻo i niʻa i te one, ʻua haʻaparuparu roa hia tōna tino, ʻua utahia ʻoia i te fare maʻi nō Taʻaone, e muri mai te pū tetiare nō te faʻaitoito faʻahou i tōna tino, i teie mahana ʻua hoʻi ʻoia i niʻa i tāna vāhi ʻohiparaʻa, noa atu tōna huru, ʻua fārereihia atu ʻoia i tō mātou nā pāpaʻi veʻa ia Merete Ato e ʻo Thomas Chabrol. Hou ʻa tupu ai tōna ʻati i te ʻāvaʻe nō tēnuare i te matahiti 2023, tei ʻō nei tō Kahika Hara i te rave noa raʻa i te ʻohipa nāna e faʻaineine i te mau inuraʻa ʻava nā te mau hoani. Nō tōna huru tūtavaraʻa e te tuʻutuʻu ʻore, e i te haʻapiʻipiʻi faʻahou raʻa i te haʻuti i te tino, i haʻamata ai ʻoia i te faʻaʻohipa faʻahou i tōna mau mero. ʻEiaha faʻahou rā nō te ueue te hāpaina. Tē ʻoaʻoa nei ʻoia i te hoʻi faʻahou mai i te ʻohipa, ʻohipa taʻa ʻē tāna e haʻapiʻi nei i te rave. Nāna e tāpaʻo te mau taoʻa e faʻaʻohipahia nei e te faʻaʻāpīraʻa i te puʻeraʻa i muri. Rau te ʻaʻamu i roto i teie vāhi e ʻo vau, ʻaita tō māua parau i oti, eʻita e oti hānoa, e nuʻuraʻa noa teie o te oraraʻa. De préparer un nouvel inventaire et la nouvelle carte de cocktail qui devrait sortir. I tō Kahika Hara hoʻiraʻa mai i te ʻohipa, ʻāfa taime noa ʻoia i te rave, hōʻē matahiti teie nei. I te haʻamataraʻa piti ʻāvaʻe ʻua faʻaʻohipa ʻoia i te pārahiraʻa tūraʻiraʻi. I muri, nāna iho i faʻaitoito iāna, ʻia taʻahiʻahi pinepine ʻoia. ʻUa faʻaʻohipa vau i te pārahiraʻa haere roa i te taime, ʻaita faʻahou vau e taiā e topa. ʻUa manaʻo au e vaiiho atu i te fare, mea pāruru iho ā ia i ʻō nei. Te reira atoʻa te haʻapiʻipiʻiraʻa, nā ʻoe e tāmata haere roa i te faito, ʻaita ʻoe e tae faʻahou. Tāmata noa rā ʻoe, mea faufaʻa atoʻa nō te ʻōpū fētiʻi, i te ʻiteraʻa, ʻaita faʻahou vau e faʻaʻohipa i te pārahiraʻa, i ʻanaʻanatae atoʻa ai rātou. Ça aussi, en un sens, donner du boost. Tē itoito nei ʻoia i roto i tāna mau raveraʻa. I niʻa i tāna pāpaʻiraʻa parau, ʻua haʻamaraʻahia te ʻiri patapata e faʻatanohia tāna vāhi ʻohiparaʻa. Nā mua aʻe nei, mea piripiri roa te mau taoʻa i ōʻu nei, ʻeiaha paʻi au ʻia haʻuti rahi. ʻAita rā e maoro nō te mea i te roaraʻa o te haʻapiʻipiʻiraʻa, e tiʻa iho ā ʻia faʻahaʻutihia te rima ʻia ʻaʻano atu ā te ʻapa. Mea nā reira vau te faʻateatearaʻa i te mau taoʻa i niʻa i tāʻu ʻiri pāpaʻiraʻa. ʻIa haere tōʻu nā rima i tiʻi i te reira, ʻaita vau e faʻahepohia e nā reira, nāʻu iho e faʻahepo iāʻu nei, ʻia maitaʻi atu ā te haʻapiʻipiʻiraʻa, marū noa te ʻohipa e tāpae iho ā. I te ʻāvaʻe nō Tiurai i te matahiti 2023, ʻua fārerei mātou iā Kahika Hara i te pū nō te tiare. ʻUa ʻitehia tōna huru tuʻutuʻu ʻore i roto i tōna haʻapiʻipiʻi faʻahouraʻa i te haʻutiʻuti i te tino. Te ivi tua tei ʻino roa, ono ʻāvaʻe tōna haʻapiʻipiʻi noa raʻa. I te mau mahana atoʻa tē nuʻu noa ra te feruriraʻa o teie taureʻareʻa nō te haere i mua, ʻeiaha e tuʻu. Te ʻōpuaraʻa i muri, e teretere nā te ara, ʻaita faʻahou e pārahiraʻa tūraʻiraʻi. Nō reira, ʻaita atu tā mātou e poroʻi i teie tamaiti faʻaitoito ā i roto i tāna mau ʻōpuaraʻa. E mai Papeʻete, haere roa tātou i Taravao, inaha ʻua tiʻa atu te tāʻatiraʻa Māmā Nātura nō te ʻohi i te pehu nā te Hiti Tahata i Faratea, ʻua tupu te reira ʻohipa i teie pae poʻipoʻi nei, hau i te 220 kiro pehu tei ʻohihia e rātou, turuhia teie faʻanahoraʻa i te mau taureʻareʻa nō te ʻĒtārētia a Ietu Metia nō te Feiā Moʻa i te mau mahana hopeʻa, e ʻite mai ʻoutou te ʻanaʻanatae o teie mau taureʻareʻa, i rotopū ia rātou tō mātou nā pāpaʻi veʻa ia Tauhiti Tauniua Musan e ʻo Thomas Chabrol. ʻA hiʻo mai. On est parti. E piti ʻāvaʻe mātou te haere mai ra ʻō nei e tāmā i Faratea nei. Teie mahana tē tiʻa faʻahou mātou ʻō nei nō te tāmā faʻahou. Te reira te heu tā mātou e ʻohi nei, te mau fāriʻi māʻa, te ʻūreina, te mau mahina pape. Tē vai ra te mau pehu mea nā te miti hoʻi e faʻaruʻe mai i tahatai nei, mea te reira o te mau pehu tā mātou e ʻohi nei nā te taʻata hoʻi. Terā mau taʻata haere mai nui nei te Faratea nei. C'est des gants de jardinage. Ayez votre paire, votre propre paire, que vous gardez avec vous à chaque fois que vous faites une action de ramassage de déchets. Des savates, des bouteilles, des filets de pêche aussi. Te mau vāhi e hau ia te rima, e tē vai ra atoʻa i roto i te mau ʻōfaʻi, e faʻaʻohipa ia mātou i te hōʻē pātia. C'est dégueulasse. Tahiti e vāhi nehenehe, e vāhi nātura, e ʻia ʻite ānei mātou i te mau pehu, te rahiraʻa o te pehu i niʻa iho i te mau tahatai, e tē vai atu ra, e ʻere mea nehenehe roa ē. Mea huru peʻapeʻa riʻi te tau, nō te mea tē vai ra te mau rāveʻa. Teie nei e te hupehuperaʻa o te taʻata, ʻaita e ʻua ʻite. Tāʻu noa parau ia rātou e faʻatura riʻi paʻi tō tātou fenua. Faʻatura. Haere mai na ʻoutou hoʻi ʻō nei e inuinu. ʻA faʻahoʻi atu paʻi ia tā ʻoutou mau pehu. ʻĀvaʻe tenuare ra, 300 kiro pehu i ʻohihia i teie tāʻatiraʻa i te tuhaʻa i te uāhu nō Faratea. I teie mahana, hōʻē hora noa muri mai i te haʻamataraʻa te ʻohiraʻa pehu, ʻua ʻī teie ʻie, faʻataʻahia nō te tītiʻaraʻa i te mau pehu huru rau. 220 kiro pehu, e 400 mōhina i ʻohihia, e tā te ʻoire nō Taiʻarapu Hitiaʻa o te rā e haere mai e tiʻi, ā monirē i muri nei. Mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti e tae mai i teie mahana, e ono tane hāʻiriʻiri i ʻohihia e te tāʻatiraʻa Māmā Natura ʻa haʻati ia Tahiti nei, mā te ʻore e fānaʻo i te tauturu nō roto mai te hau fenua. E taʻa noa atu i teie ʻohiraʻa pehu tei tupu i te tuhaʻa nō Tarava, ʻua rave atoʻa tō Paea i tāna ʻohiraʻa pehu i teie pae poʻipoʻi nei, e te reira ʻua faʻaitohia e 200 tiʻahapa kiro. E hau tātou ʻua taʻa ʻē roa atu ai, nā pō nei ʻua manuia te ʻārui ʻārearearaʻa mātāmua nō te Tiki Fest, tei faʻatupu i te ʻāua nō Vairaʻi, nā hōʻē taʻata tei tāpapa atu, nō te faʻaroʻo i te mau pehe a te feiā hīmene faʻataʻi ʻupaʻupa uira nō te ara mai, mai tā ʻoutou e ʻite mai ra i niʻa i teie mau hōhoʻa, i teie taime tē tupu faʻahou ra teie ʻārui ʻārearearaʻa, tae atu i te hora 10 i te pō, nō reira i niʻa atoʻa i teie mau hōhoʻa tātou e taʻa ʻē ai, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻārui, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. It's 9 p.m. on a fucking Friday. It's 9 p.m. on a fucking Friday. Get the fuck up. We're going to high. Let's go.